الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр кин нилъеда бичӀчӀилеб, жакъасеб нилъ ругеб заманаялъ абун, гьелда рекъун абулеб нилъер дарсаздасан, Гъазвату Зати РикъагӀалдасан нилъеца русулел пайдабазул бицулаго. Ва нилъер дарс нилъеца щун тун букӀаралдасан ккола гьеб гъазаваталъул ахирияб пайда баян гьабиялде. Гьебги ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб гъазаваталдаса нахъ руссулаго къасе сордо базе чӀедал жинца аби, лъицайила гьаб сордо цинги ручӀулеб аскаралъухъ балагьун, ай гьел цӀунунин абун. Гьеб заманаялъ ансараздасанги мугьажируназдасанги кӀиго чи жив вахъи жодоца цӀунулин абун. Цинги цӀехолеб буго кӀиясго цоцадехун нужеца кинабила чӀаго гьабулеб абун. Мугьажирунас ансарасдехун цӀехедал, ансарас абула жинца авалаб сордо чӀаго гьабулин абун. Цинги мугьажирас абула жив кьижилила дуца сардил бакьулъ жив вурчӀизавейин абун. Гъадинан жив вугев заманаялъ гьеб гъазаваталъул рагъалда нилъеца цебе бицун увхъе, бусурбабазул цуясухъа лъачӀого мушрикунасул чӀужуялда ругъунлъе, рус рокъов вачӀиндал жив гьеди, МухӀаммадил асхӀабзабазул цуясдасанаги би жинца чвахизабичӀого теларин абун. Цинги жив гьезда хадуве. Ва жинда къасе вихьи ансарав, жинда цӀарги радияллагьу гӀанхуясда, цинги гьев ансарасда кколеб ГӀубад бин Бишр абун, жинда гьев вихьи жинца как балев, речӀчӀула жинца чӀур, ансарас гьеб бахъула, речӀчӀула, бахъула гьеб куцалъ, ахиралда татухун гурунани гьес вурчӀизавуларо аскӀов вугев мугьажир. Ва жинцаги аби, жинца гьеб цӀалулеб сура къутӀизегӀанила, живго хве тӀаса бищиланила, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде нух бахъилин гуреб анани гьев тушманасин абун. Нилъеда гьалдасан бичӀчӀулеб ккола кинаб букӀараб гьезул жигьад. Жакъасеб къуялъ бугеб жигьадалдаги гьезул заманаялъ букӀараб жигьадалдаги гьоркьоб зобал ракьазда гьоркьоб гӀадинасеб батӀалъи бу. Жакъасеб къуялъ бугеб нилъеда бихьула доб цуяб рахъ 100 граммги гьекъун гьужумалъ ула, цугидаб рахъ анаша бухӀун гьужумалъ ула, гьаб цуяб рахъ цуги жо хӀалтӀизабун ула, цинги сопротивление абун цӀар лъула, ихтилат, кеф, хучӀ, чӀабар, цинги гьеце цугидаб, ватсапазда жани хъвадарун играби хӀан, цуяб квералъ автомат ккун, цуяб квералъ хъалиян ккун, чанго батӀа-батӀа нилъеда рихьула, хӀакъикъаталда видеобаздаги гӀадамазул хьвадиги сулукги. Амма асхӀабзабазул заманаялъ жигьадин абун гьеб букӀана напс квегъилъун. Ва жодоца Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги букӀана, къасе-къад чӀечӀого цадахъ цӀалулеб гӀелмуги букӀулан. Имам Шамилил заманаялъ маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан МухӀиддин ибну ГӀарабиясул тӀехь цӀалуланила. ГӀиззуддин ГӀабдуссаламица ва гьединго АбулхӀасан ГӀали Шадилигун цадахъ жодоца Рисалатул Къушайрия цӀалуланила, къуйнагӀан жал рагъул майданалда рагъизеги рагъун. Жодоца гьарулел жодор хасал азкарал рукӀигун цадахъ чанго заман гьел азкараз жодор балеб. Гьеб буго дозул букӀараб хӀакъикъаталда гӀибадат гьаби, жигьад. Жакъа нилъер заманиялъ гӀемерисеб жиб политикаялъ бусараб букӀиналъ, ислам хасал целазе хӀалтӀизабулеб букӀиналъ, загьир гурони жаниса чӀубугуясе букӀиналъ, гьелъ нилъеда бихьуларо цӀар гурони рухӀул жигьад, жигьадалъул рухӀ, ай духовный рахъ, гӀаммаб куцалъ абухъе. ХӀакъикъаталда асхӀабзаби гӀибадаталъулъ гьедин рукӀизеги рукӀан. Нилъ гӀибадат гьабулеб замания кӀвахӀаллъула, цуяв гьакӀкӀадула, цуясе чӀамучлъула, амма дозие гьелдасан кеп щула. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда бицулелдасан ккола, ГӀурват бни Зубайр абун сахӀабиясда, радияллагьу гӀанхуясда, абула: «Дур бухде гангрен ккун бугила. Гьеб гангрен ккедал дур бух къутӀизе ккулила, дуца ккуне ккулила, цинги гӀакълу тӀаса улев жуйин», – абун. Ай, жакъа къуялъ наркоз абулеб. Ос абула, жинца гьеб жо хӀалтӀизабуларила, гӀакълу тӀаса улев жо. Нужее гьеб къварагӀани къутӀизе жив какилъе лъугьараб заманаялъ, нужеда лъалила жиндиде фана бачӀараб заман, ай жив жиндир чувствобаса вахъараб заман, гьеб заманаялъ къутӀейин абун. ХӀакъикъаталда гъо какилъе лъугьиндал, гъосул хӀал жододаги бихьидал, бухги къутӀула гъоз гъосул, бухӀилеб нахуца цинги гъоб лъул кӀалги бидурихьалги гъоз рацула, доб заманаялъ гьеб гӀадат букӀухъе, гьелдаса хадув вигьулаго гъоз цинги, гъо бухалда убач гьабула, алхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, мун жинда цадахъ бугебгӀан заманаялъ жинца мун хӀарамлъиялде тӀамичӀебин абун. Гьеб буго хӀакъикъаталда доздаги нилъедаги гьуркьуб бугеб батӀалъи. Нижеда рекӀедаса уларо ГӀиракъалъул хӀукумат бусизегӀан цебе новостаздасан бихьизабулеб буго доб заманаялъ. Цинги кӀалъалес бицулеб буго Багъдадалда жанирила кучӀухъабиги ругила руччаби кечӀ ахӀизе чӀезарун, рагъухъабазул дух поднимать гьабизейин абун. Нужеца хал гьабе, батӀалъи бугищ нилъедаги жакъасел къуялъ ругел бусурбабаздаги, гьединанго къурайшазул мушрикуназдаги гьуркьуб. Къурайшазул мушрикунал рачӀана Бадруялъул цинги рагъулъе, гьекъулаго, кваналаго, Абу Жагьлица абуралдасан ккола нилъ Бадру абулеб бакӀалда чӀелила, варанаби хъвелила, гьекъелила, кучӀухъабаз кечӀ ахӀелила, ай кечӀ ахӀизе цадахъ рачарал гъаравашаз цогидал гӀарабазда лъазе букӀизе щал нилъ Маккаялъул къурайшиял абун. ХӀакъикъаталда долги рачӀана дух бахизабизе кечӀ ахӀулел руччабиги рачун, нилъги рачӀана додинанго доб заманиялъ ГӀиракъалъул халкъ дух бахизабизе руччабиги рачун, Бадруялъул рагъалда къурайшазул мушрикуназде аде балагь рещтӀараб киниги, анкьида жаниб кӀудияб хӀукумат ГӀиракъги ана Америкаялъ маян бусун. Гьеб буго хӀакъикъаталда инсан Аллагьасдаса гъафуллъидал, Аллагьас инсан жиндирго напсалде тӀамунти. Ва гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ исламияб дин нилъеца хӀалтӀизабизе бегьуларо хӀакъикъаталда нилъерго хасал масалихӀаз. Исламияб диналъе хъулухъ гьаби цо иш буго, исламияб диналдасан нилъеца нилъеего хъулухъаби тӀалаб гьаби цуги иш буго. Диналдалъун политика гьаби цуги иш буго, диналъе политика гьаби цуги иш буго. Аллагьасул диналъе квербакъи, гьеб ккола Аллагьасул дин ккве, диналъе хъулухъ гьаби. Диналъе хъулухъ гьабурав чиясе Аллагьасги кумек гьабула. Къуръаналда жанив хъвавухъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», – абун. Нуца Аллагьасул диналъе кумек квербакъанани, ай, гьеб ккун, Аллагьас бихьизабураб нухда нуж ун, Аллагьас нужееги бергьенлъи кумек гьабизе бугин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Авалал къарнабазда жигьад абулеб жо гьеб букӀана Аллагьасукьа хӀинкъи, Аллагьасда цеве чи хӀели, гӀуди, нилъеда гьеб бихьулеб бу аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ Бадруялъул къуялъ, жиндихъе Жабраил малаикги витӀун бицигун цадахъ къурайшазул мушрикуназул бутӀрул, фуланав гьанив чӀвазе ву, фуланав гьанив чӀвазе ву, фуланав гьанив чӀвазе вуго абун бицингун цадахъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив тӀаса инчӀо Аллагьасдехун вуссун хӀелулевлъун гӀудулевлъун. Жиги-жуги жиндир кӀигъажалда тӀад букӀараб чухъа гӀодоб буртанила. Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс аварагасдехун аби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Я Бичасул аварагила, Аллагьас дуе къутӀи кьун гьечӀищила, къурайшазда тӀад нилъ бергьиялдалъун мун дурго напсалда щейила гурхӀуларев», – абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кьураб жавабалдасан ккола, Аллагьасул рахъалдасан къутӀи бугониги жив тӀаса уларила, Аллагьасе шукру гьабулев лагълъунин абун. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жигьадинги абун, чияс надалда чӀурту бухьунин, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагьин хъванин, автоматалъул цо лента дуализабунин, Калашникова кодоб ккунин абун, досул рухӀияб рахъ цӀикӀкӀуларо. Гьебго жо параллельно дандбитӀун долцуязги гьаризе бегьула гьелго жал, ва гьелдалъун чи Аллагьасде гӀагарлъизеги гӀагарлъулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ нилъ балагьанани, кин нилъер букӀулеб цӀунакъуни. Цо фуланав лъикӀав чи цӀунизе абун цуяв танани, яги цо фуланаб бакӀ цӀунизе абун цуяв танани, кинаб нилъер жакъасеб къуялъ яшав букӀулеб? Цо лъикӀав чиясда аскӀов дов цӀунун абун церегӀанго санабаз цуял ругел заманаялъ, сордо анила азул ламадур, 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 ламадур абун бачулаго, ще махражалъул лам бахъулелинги абун. Радал къватӀив вачӀида дов лъикӀав чияс абулеб, щибе нужер ламадур бахъун лъугӀарабищин абун. ХӀакъикъаталда чиясда лъазе ккола жив кив вугев абун. ХӀежалда вугесда лъазе ккола жив кив вугев абун. Байтул-Макъдисалда вугесда лъазе ккола жив кив вугев абун. ЛъикӀазда аскӀов вугесда лъазе ккола жив кив вугев абун. Досда додин лъалеб гьечӀунани, досдаги Москваялда мавзолеялда аскӀов вугев чиясдаги щиб батӀалъи бугеб? Расги батӀалъи гьечӀеблъидал, чиясда лъазе ккола жив кив вугев абун, кинаб адаб жинца цӀунизе кколеб абун, кин жинца гьеб бакӀалъул хӀурмат гьабилеб абун. Эбу Сайфулла Къади къуддиса сирруяс хъвалеб, бищун жиндир ракӀ бухӀулеб жо кколила лъикӀал чагӀазул муцӀбузда цеве эхетун жиндир араб заманаялда хадув щив щедай жив гьенив эхетанайин абун, ще адаб цӀуниялъул рахъалъ гьеб захӀматаб букӀиналъ. Гьелъ чӀанда бицизе бегьуларо, выборазул заманаялъ выборалги гъура рицизе кколаро, къварагӀел гьечӀебщинаб жоги гъуба бицизе кколаро, гӀалимчиясда аскӀов вукӀа гъов чи, вали-шайихасда аскӀов вукӀа гъов чи, букьарав лъикӀав диналъул вацасда аскӀов вукӀа гъов чи, ще, гъов чи жив вугев заманаялъ сабаб халабун, цинги балагьазда цеве къулденин абун чӀун, гъов живго вукӀине бегьилищ гъоб бакӀалде балагьал цӀалевлъун? Гъибатги гъуба гьабунани, бугьтанги гъуба гьабунани, малаягӀниги гъуба гьабунани, ав живго ккезе хъинив гьечӀи сабаблъун балагьал тӀаде риччаялъ. ХӀакъикъаталда балагь ГӀали ГӀумаридасан гурелъидал бачӀулеб. Цинги ха, ай бусурбабазда гьуркьу вугел, цинги гӀадамасан ха, цӀар ГӀали букӀа, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад вукӀа, вукӀараб вукӀисте, цинги балагь бачӀулеб бакӀ ккула, гьеб ккула Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамун бачӀулеб бакӀ. Гьелъ Аллагь разилъи нилъеца цо бакӀалда гьабулеб гьечӀунани, нилъго сабаблъун ккезе рес бейиларищ балагь тӀаде бачӀиялъ? Цо валияс абун буго, мадугьаласул гӀака хведал, жив сабаблъун хваралъун батугегин гъоб. Жинца нулъ эхетун тӀажу ретӀун букӀанин, гӀудукӀун ретӀичӀого, гьелъул баракат гьечӀулъи мадугьаласде рещтӀун гьелъ хварабгӀаги батугегин гьебинаб. Жакъасеб къуялъ саламатал гӀулухъаби машгиталда цере рукӀа, букьараб бакӀалда рукӀа ругел замане симичка чӀунчӀун букӀула сорухъ бакӀ цӀезабун, гьедин бегьилищ? Гье, чи вукӀизе ккула кидаго вакӀа вахарарав, кидаго жив хӀадурарав, Аллагь рехсулевлъун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀулевлъун, яги дежурный будка бу, гъоб дежурный будкаялдалъун кӀудияб телевизорги баябахъ балагьун вуго гъоб, баибез правилабазухъ. Яги гъов вуго цоги жуялъухъ балагьун вуго мункарабщинаб жуялъухъ. ХӀакъикъаталда гъоб бакӀалдасан бейиларищ гъоб бачӀизе Аллагьас тӀаде тӀамулеб балагь? Гьелъ нилъеда кидав ккезе бегьуларо пуланаб идеологиялъин балагь бачӀулеб тӀаде, пуланав Иванидасанин балагь бачӀулеб тӀаде, пуланав Америкалдасанин балагь бачӀулеб тӀаде, пуланаб Израилалдасанин балагь бачӀулеб тӀаде. Гьездасан щибго бачӀуларо, щай гъол Халикъ БетӀергьан гурелъидал. Халикъ БетӀергьан цо вуго, жинца халкъалъе пайдаги гьабулев. Гьал киналго жал ккула Аллагьас жиндие бокьанани, жиндир мутӀигӀлъуларел лагъзадерида тӀаде тӀамизе гьарулел асбабал. Къуръаналда жаниб хъвавухъе Аллагьасила цуял цуязда тӀаде тӀамун гуреб анани ракь пасалъиланинаб. Гьелъ нилъ рукӀине ккула кӀванагӀан Аллагьас нилъеда тӀаде цогидал тӀамуларелъун нилъер мунагьал халабун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварараб, нилъ гьечӀого рукӀине нилъер гӀайибал нилъеца асда-досде тӀадеги ран, балагьаздаса хвасарлъи гьечӀелъ. Гьеб цо. КӀиабилебги как сахӀабияс жиб бараб. Фаридаяб как ккула исламияб диналда жаниб, хӀакъикъаталда шагьадат битӀиялда хадусеб цинги исламалъул арканаздасан рукн. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, гьелдаса хадуб бачӀула как. ХӀакъикъаталда гьеб как чиясул битӀичӀони, динги чиясул битӀуларо, гьебги нилъеда лъазе ккола. Какихъ балагьун лъала чиясул дин, какихъ балагьун лъала чиясул варагӀ, какихъ балагьун лъала чиясул Аллагьасукьа хӀинкъи. ХӀакъикъаталда гьеб как ккола термометр, градусник, чиясда жиндир хӀакъикъат лъазе кӀолеб. Какилъе лъугьараб мехалъ лъазе кӀола чиясда жив къасаваталъулъищ вуго, гъафлаталъулъищ вуго, хӀузуралъулъищ вуго, рухӀ бахъулъ кинаб состояние жиндир букӀине рес бегьулеб, жинца гьеб какил цӀунулев хӀузуралъул къадаралъул хал гьабун. Ва гьеб какги хӀакъикъаталда гьеб ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мигӀражалде индал Аллагьас тӀад лъураб. Аллагьас тӀоцебе 50 как тӀад лъун букӀана. Амма гьебги тӀад лъун нахъ авараг вуссулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муса гӀалайгьиссаламас аварагасдехун абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, дур умматалъе гьеб захӀмалъулин абун. Гъодин нахъвуссун, нахъвуссун, ахиралда гъоб 50 как щуйде бахъ. Ваниса нижее абизе букӀаралдасан ккола. Чангияз абула хварал чагӀазила пайда гьабуларин абун. Муса гӀалайгьиссаламас гьабураб гурищ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъего пайда? Ще, Муса гӀалайгьиссалам Аллагьас Къуръаналда жаниб хъван буго, анбияал, русулалги шугьадаалги хунин абиялъе гӀоло хун гъол рукӀуларила, гъол ахӀяун, чӀаго ругин абун. Гьединанго чӀагояздасан рикӀкӀула чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзаби, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, гьеце цугидал нилъеда бихьулеб буго Муса гӀалайгьиссаламасдалъун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе щвараб пайда. ЧӀаго ругел заманиялъги гьеб пайда щве нилъеда бихьана. Ва гьез дуниял тоялдалъунги нилъеда гьеб бихьана, ще, гьеб МигӀражалъул къуялъ кинаб бигьалъи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе ккараб Муса гӀалайгьиссалам сабаблъун. Гьединанго махӀшаралдаги нилъеда бихьула Аллагь шафагӀат гьавун вукӀи анбиял, русулазе, шугьадаазе, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабазе. Цинги хадубехун, гьелги цинги микроскопалда гъуркьун, кумек гьабула, гьабуларо, букӀула, букӀуларо абун дагӀба-рагӀи ккула нижеца лишний жолъун рикӀкӀулеб жо. Нилъеда лъала Аллагьас кьун гурони гьеб букӀулареблъи, Аллагьасухъа лъицаго щибго жо бахъулареблъи, амма Аллагьас кьулеб бугищин абуни кьулеб буго, гьеб нилъеда лъазе кколеб жоги. Ва фаризаяб как кида тӀад лъураб? Фаризаяб как тӀад лъураб ккула гьеб Исраалъул, цинги МигӀражалъул къуялъ. Ва жибги букӀараб буго батӀа-батӀал риваятал рукӀигун цадахъ мугӀтамадияблъун жиб рикӀкӀулеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабизегӀан цебе 18 муцӀалъ цебе, 18 муцӀалъ цебе. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Фаризаяб как жиб ккула рагӀабаздалъунги гӀуцӀараб, афгӀалал движениябаздалъунги гӀуцӀараб жо. Загьиралдалъунги гӀуцӀараб, батӀиналдалъунги гӀуцӀараб жо. Цуцуязда цинги аллергия бала батӀинияб гӀелму абидал, цугидазе аллергия бала загьирияб гӀелму абидал. Гьеб аллергия базе кколеб жо гьеб гьечӀо кӀиябго бералъ балагьулев чияс. Гьел лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола загьир гьечӀеб батӀинги халабуларила, батӀин гьечӀеб загьирги халабуларин абун. Ният гьабун, фаризаяб как бачӀого гӀелищила, фаризаяб как бан ният гьабичӀого гӀелищила. Цуяс жив загьирияв вугин абун ниятги гьабичӀого балеб буго как, ният ккола рекӀеда хурхараб жо. Цуяс жив батӀинияв вугин абун ният гьабулеб буго, загьиралда как балеб гьечӀо, кӀиявго мекъи вуго. Как тӀубазе кканани, загьириял афгӀалалги рукӀине ккола, рекӀел ниятги букӀине ккола. «Иннамал аъмалу бинният», кинабниги гӀамал ният хал гьабун бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисги бу СахӀихӀул Бухариялъул авалалда. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ гьаниб бикьи гьаби, загьирияб гӀелму, батӀинияб гӀелмуйин абун, хӀакъикъаталда гьеб ккола исламияб дин кӀиде бикьи. Ал-Имаму Раббанияс гьеб рикӀкӀулеб бу чиясул къусилъунги мекъсаккелъунги. Чиясда кӀиябго лъазе ккола, кӀиябгоги тӀадаб буго, лъачӀунани гьев чиясул динги битӀуларо. Гьебги лъазе ккола киназдаго. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив холел заманаялъ, жив хвей жинца васият гьабулаго какидалъун. Гьединанго аварагас аби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тӀуцебе хӀисаб гьабулев жо как бугила, гьелъулъ витӀун ккарав витӀун кколин абунги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Фаризаяб как гьеб ккола дару чияс квешлъи теялъе. Квешлъи теялъе. Къуръаналда жаниб хъвавухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар», какица чурукаб квешалдасанги мункараб жоялдасанги чи нахъ чӀвалин абун. Кинаб как? Загьирги бугеб, батӀинги бугеб, акъвалалги тӀурараб, афгӀалал пишабиги тӀурараб полноценный как гьечӀунани, гьеб как ккула жакъа къуялъ халкъалда гьоркьор тӀиритӀарал фальшивый дараби гӀадинасеб как, бихьизе как абун бугеб, амма жиндилъ рукӀине кколел рецептал гьечӀеб как. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел как тӀалъизе ккани, бусурбанчи вукӀизе кке, гӀакълу чиясулъ букӀине кке, балугъав вукӀине кке, гьединанго какидаса нахъ чӀвадулел жал рукӀунгутӀи чӀужугӀадан йигони, как балареб заман букӀунгутӀи. Гьелъ нилъеца лъимер ругьун гьабизе ккола балугълъизегӀанго, гъов лъимер хӀадурун букӀизе. Радал рогьалил какде гъов лъимер бахъизабуларо, гъолъул макьидайилаха жиндир цингиха бечӀ гӀерлъун бугин абун. Хадуб гъов лъимер балугълъиялде бахула, бакъ баккараб маха гурони гъолъ как баларо. Гъоб рукъу жанив цӀа ккун бугунани, эбел ахӀдула, эмен ахӀдула, вас жанив хутӀун хвасар гьавейин абун, амма ахираталъул гӀазабалъул гъозул ахӀи букӀуларо щейин абунани, ще, иман загӀипаб бугелъидал, кӀалалъ абун гурого, аманту биллагьин рекӀелъ доб аманту биллагь гьечӀеблъидал, букӀараб анани гьаб цӀаялдаса, доб цӀаялдаса цӀикӀкӀун хӀинкъилан гъол. Гьелъ кӀванагӀан нужеца, нужер лъимал машгиталде раче цадахъ цӀакъго-цӀакъ гӀисинал хутӀизегӀан, ругьун гьаре гъол Аллагьасул рукъалде хьвадун, гьединго зикруялъул мажлисалде раче гъол, салат битӀулеб мажлисалде раче гъол, гъол рукӀине ругьунлъизе лъикӀаб рахъалде хьвадиялдалъун. Нуца гъол гъодин хьвадизаричӀони, гъол ругьунлъизе руго къватӀахъ цогидалгун данделъун насваялцинги хӀалтӀизарун. Гьединанго кьвагьулел жал хӀалтӀизарун Новый годалъул заманаялъин абун, цоги-цогидаб къварагӀел гьечӀел гъалмагъалал гьарун, ва цоги-цогидаб азарго батӀа-батӀиял жал хӀан, нилъеда бихьула хӀакъикъаталда гӀазу бараб маха машинада нахъа рекӀун рукӀулещинал лъимал, букьараб маха авария ккезе бегьулеб, гъов лъимаде зарал ккезе бегьулеб. Лъица вукъун вугев нилъ жакъа нилъер лъимал цадахъ нилъеца рачизе? Рихьулищ нилъеда жакъа машгиталда нилъеца нилъер лъимал цадахъ рачулел? Рихьулар. Амма эмен улев вугони футболалъ гьавизе, вац цадахъ вачула. Спортзалалде улев вугони, вац цадахъ вачула. Пляжалде улев вугони, вас цадахъ вачула. Цоги бакӀалде улев вугони, вас цадахъ вачула. Аллагьасул рукъуве бевларигъо вачизе. Бевлелъидал, Аллагьасул рукъуве цӀакъго-цӀакъ рекъарав ще, Аллагьасул рукъалъ гурони гъо цӀунуларевлъидал, жакъасеб къуялъ эбел-инсул неца тула тугълъиялдасан лъимер цӀунулеб бакӀалдеги гъо бачичӀого, цӀунулареб бакӀалде жинца гъо ругьун гьави. Гьеб эбел-инсуе бугеб минус буго. Нилъеца къварагӀун гьелъул плюс лъугьинабиз. Гурищха? Плюс лъугьинабиз. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьел фаризаяб как нилъее бугеб кӀудияб руххел бу. Нижеда рекӀеда солару нилъ гьаралъиялда ругеб махалъ. Дагъистаналдасан цо ункъо-щуго-анлъу директор школа вукӀана Кремлалде ахӀулев, лъикӀал учительзаби абун. Нуж бицун мужа, дол директор школабазул цуяв, дов вукӀана алжаналъуве улев чи гӀадинан алжан бихьизе. Кастун ажу ретӀун, прическа къуну къачӀан, кинабго гьабун, бицулев, ине вугев ккун, щалгун ине ругев, диего кеп щуман. Диего кеп щуман. Нуеца халабе къуйл щуго нухалъ кьулеб бу нилъее Аллагьас ихтияр, цин цогидал суннатал какал малъичӀого жинда цере нилъ эхетиз. Цогидал бутӀрул дида лъалеб замане чан бетӀер хисичӀо. Бережневасдаса кӀварав жакъа щвезегӀан анкьабилев, микьабилев, ичӀабилев ватила, гурищха вуги? Амма гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьан хисулар. Гурищ, кун фаякун абун гьаб дуниял батизабурав. Къиямасеб къоялъ махӀшаралда жинца абизеги бугев, лиманил мулкул явм, жакъа ханлъи лъие бугев абун кинабго гӀаламги хвезабун. Гурищха? Лиманил мулкул явм, жакъа ханлъи лъие бугев? ЛивахӀидил къагьар, цохӀо дуниял гӀалам мукӀур гьавулев Аллагьасейин абун. Жакъа гьев Халикъ БетӀергьанас нилъее ихтияр кьун буго цин фаризаяб какие щуго нухалъ нилъ Аллагьасда цере эхетизе. Гьелдаса кӀудияб нилъее руххел букӀизе бугищ, вацал? Нужеца хал гьабеха. ХӀакъикъаталда нилъеда гьелъул къимат лъалеб бугонаних. Къимат лъалеб бугонани. Амма гъолъул къимат лъазе кканани, чи вукӀине ккола жиндие дагьабгӀаги магӀнавияб, духовный дагьабгӀаги завкъ, жаниса рагьи бугевлъун вукӀизе кколавха. Гъо бугунани, гъов чиясда гъо мацӀ бичӀчӀула. ГьечӀунани гъосда гъо мацӀ бичӀчӀуларо. Гьеб хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда, къасаваталъ вусарав чи вукӀулила гӀурул рагӀалда бугев гӀурул гамачӀ гӀадинасев чи, бакӀвав, жанибе нух гьечӀ. Аллагьас нилъ гьездасан гьаругеги. Гьеб жакъасеб къуялъ чи хӀинкъизе ккаралдасанги. Гьелъ фаризаяб как, гьеб ккола кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъее кьураб. Гьеб какие чи, цин чи хӀадуризе ккола. Гьелъ абула какил шурутӀал, как бегьиялъе жал ругел, тӀуцебесеб гьеб ккола ат-тӀагьара, рацӀцӀалъи. Какидалъун гурищ бусурбабазда рацӀцӀалъи лъараб, черх чури щиб жо абун, туалеталде лъим буси щиб жо абун, жиги-жуги лъимгун цадахъ гамачӀ хӀалтӀизаби, гьанже туалетная бумага абулеб жоха, кагъат. Гьеб бусурбабазда лъана 14 векалъ цебего, 15 векалъ цебего лъана гьеб бусурбабаз. Сунцерекъа лъараб буго Европаялда чурдезе. 200, 300, 400 соналъ цебе Англиялда цинги баня гьабурав чи вуго бусурбанчи, англичаназда чурдезе лъаларо. Лъаларо. Нилъеда нилъер тарих лъазе ккола. 500 соналъ цеве вукӀарав чи вуго Петр Первый, тӀуцебе Россиялда лодкаби гамул гьарурав чи. Исламалъул тарихалда флот кида букӀараб? ГӀусман асхӀабасул заманиялъ, радияллагьу гӀангьу. Гьелъ исламияб дин, гьеб ккола гӀажаибаб дин. Гьеб ккола гӀелму лъай Аллагьас жиндие кьураб, гӀажаибго Аллагьас бичӀчӀи, цинги тавфикъ кьураб дин. Бусурбабаз хӀалтӀизабураб маха гӀиззатги букӀараб, бусурбабаз мугъ байдал жодуе зул инжилъ гӀудубегӀанги жиндалъун щвараб. Гьеб тӀагьарат, рацӀцӀалъи, ще Аллагьасда цеве мун чӀулев вукӀиялъ дуца черхалъулъ рацӀцӀалъи гьабе. Сундасан гьитӀинаб черх цинги хъублъи букӀа, кӀудияб черх хъублъи букӀа. ГьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Нуца хал гьабе, исламияб диналда жанив чануха чи чурдулев? Рузман къоялъ чи чурдула. Рузман къоялъ малъал къунцӀула. Цогидаб хъизангун данделъидал чурдула. Общий гӀадамал данделъулеб бакӀалде ине суннатаб бу чурдезе. Къуйл щуго нухалъ каки чуридал щуго нухалъ хӀатӀал чурула. Гъо бусурбанчиясул хӀатӀаса махӀ букӀизе рес бугеби, кидавцин гьечӀеблъидал. Щуго нухалъ гьумер чурула. Гъо бусурбанчиясул гьумералда чуруглъи букӀизе рес бугеби, гьечӀеблъидал. Гьеб кинабго исламалъ малъана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун витӀараб замане, жеги дуниял гӀаламалда рацӀцӀалъи щиб жуйилан лъалареб заманалъ. Гьединанго какил шурутӀасан рацӀцӀалъи, гьеб рацӀцӀалъи ккола черхалъулъго гӀадинан, цинги инсанас жиб хӀалтӀизабе буго, цинги черх чурун киниги, черхалда тӀад чуруклъи букӀунгутӀиялъеги. Чуруклъи букӀунгутӀиялъ. Туалеталде ана, туалеталде араб заманиялъ рацӀцӀалъи гьабуна. РацӀцӀалъи гьабуна гъос. Лъецаги, ганчӀицаги кӀиябго цадахъ хӀалтӀизабизе беццарабги буго. Къубалъул агьлуялъ гамачӀги лъинги хӀалтӀизабулеб букӀун. Цинги Аллагьас Къуръаналда жанир гъо реццула, аварагас цӀехолеб буго гъозда. Аллагьас нуж реццун аят рещтӀанила гьаб нуца гьабулеб рацӀцӀалъи щибинаб. Гъоз абула жодоцайила лъедалъун хӀалтӀизабизегӀан цебе гамачӀ хӀалтӀизабулинаб. ГамачӀги хӀалтӀизабун хадубехун лъин хӀалтӀизаби. Гьединго истибра бихьинчияс кин кӀвашудасан рацӀцӀалъи гьабил. Жакъасеб къуялъ нилъер кинабха рацӀцӀалъи бугеб? Нилъер рацӀцӀалъи буго вокзалахъ бугеб туалетахъе, чанги заправкабахъ ругел туалетахъе индал эхетун кӀващезе ккола гӀодукӀизе рес гьечӀого гъура ругел мугӀруз Гималай мегӀералда адгӀанин ккезехъин вукӀун. Гури вугеб? Бейлищ, вацал, гьединах? Диего интерес букӀула заправка, Нужеца халабе, гьеб жо 100 гъурущ щулеб жо гьеб гьечӀоха. Хасго общий трассаялда ругел заправкабахъ щула габуни бахун гӀарац. Габуни бахунха. Нужеда ккоге дун гьадин гьаб цо жо цӀалулев вукӀиялъ гӀол, бизнес даран лъаларев чи ниж гуро ругелха. Рецц абула, Хасавюрталда ругел гӀадамазул талихӀ бугин дун дарамалде лъугьунгутӀинав, лъугьаранан изагӀан чиясе кризис ккезе букӀун батил. Нижги изагӀан даран гьабурал чи. Кин 10 калас лъугьизегӀан цеве, эбелалда цадахъ мунал чуре, эбелалда цадахъ даргиязул цониги росу бугечӀо ниж пихъ бичизе хьвадичӀеше, жийго эбел иччачӀого, махӀрам вукӀиз ккелари цадахъ. Барччун гьеб гъинеца барччан. КъватӀив цӀалулев махалъги мамаги, папаги, дядяги миллиардерал гьечӀони, мискинав рукъуса цӀаларав маха дуба магӀишат, хъизан-лъимал хьихьи жо къварагӀеларищ? Дуваги вахъизе ккеларищ, дагьа-макъа диего чӀаголъи гьабизе, рукъалъухъги сундухъ кьезе ккарамах? Гьеб дагьа-макъавгӀаги, гьеб цинги шай кебек лъаларел чи нижги гуро ругелха. Мили-миллионал щулел заправкабахъ ругел чагӀазе гӀайиб гьечӀищ, вацал, чуруку туалет тезеха? Нужеца халабе, нилъ Турциялдасан ана хӀежалде. Нужеда жиги цониги Турциялда туалет бихьани жакъа нилъер заправкабахъ ругел туалетал гӀадинан? БихьичӀогури. Щеха нилъ дозаса къун рукӀиз кколел? Нилъ дозаса мискиналищ ругел? РекӀулел машинаби рихьидал нилъер мискинлъи бихьуларо. Минабазе жанире щведал нилъер холал ратула 500-600, аза-азар кьурал. Гурищ вугеб, цоги-цогидалъул аччул лъачӀониги. Люстраби ратула цоги дунъя батанщинаб багьаби кьурал. Азарго батӀа дида гъо лъачӀониги, дол лъалев тӀаде вачӀида дос абулали гьалъул багьа бугила, гьалъул багьа бугила, амма дида гьанже бихьинал бахӀарасаги, руччабасаги цӀакъ латанел багьаби лъазе. Багьаби лъазеха. Руччабасейха. Цо бакӀалда нижеда лъачӀеб багьа чанго нуха дора жанир ругониги, тӀаде вачӀарав цуясда вачӀарав лахӀзаталъго лъана. ВахӀин кканайда кинабго рекӀеда хъванищинав вукӀаравинав. Гьелъ гъол миллионал ругеб махалъ кебекги кьун, гьагъа бакӀалда аскӀоб бугеб бакӀалде цо чи хъулухъалъе тунгӀаги гьугъуба рацӀцӀалъи гьабизе бегьиларищ? Бегьилия бегьиларила? ГьедагӀан къвал базе кколеб жо аб дуниял гуро бугеб, кагӀан къвал баниги нилъехъа бахъулаб. Нижеца нужеда цебеги абуна. БахӀарав гьавураб маха вукӀула дир-дир-дир бачулев, лъимал гӀараб маха яс ула цуясе, гьанже WhatsApp-асан кие ккела, гъойги лъаларо гьанже ячулугелъал, магӀарулас лезгияй, лезгияс магӀарулай, гьадин сверулеб буго аб Дагъистан. Цинги кибе ккелебила гъобги лъаларо бай турман, васас ячула, яс ула, мунги хутӀула первый этажала, второй этажалали ав бахӀаравгин авго вахъула. Гурищха? Цинги гьелъ, цинги дие интерес букӀула. Гъощинал, аза-азарал щулел заправкабахъ ругел гӀадамал туалет бихьарма жанив къазе кӀоларго. Жанив къазе кьун гӀарацги тӀаме ва чи, чанги мискин чи вукисада шайкебек щвелелин вугев. Цугъо бусурбанчиясда квер чӀвай букӀина. КӀиабилеги как бадулев бусурбанчиясе хъулухъ гьави букӀина. Лъабабилеги жиндир хӀалтӀуда баракалъи букӀина, букӀинарила? Гьебщинаб жо чияс кьулеб гъурщахъ кепказухъ балагьун тезе бевлеби, гьаб исламияб дин гьечӀо барахщарав чиясул динха. Гьаб исламияб дин бу сахаватал чагӀазул дин. АсхӀабзаби жодор чорхдузалъун сахавалъан. Бищунго бечедав чи ккола черхалдалъун сахавалъулев чи. Жакъа миллионал кьулев, нилъедасаги азаргун ва кӀудияв вукӀинарищ хӀицӀ вакъарав, щибго гьечӀо сахӀабияв Аллагьасул диналъе гӀоло хӀатӀаза чӀарталги рухьун, дуниял рагӀалде арав нилъер умумул исламалъ ахӀиз вукӀинарила? Бищун кӀудияб сахавалъи бу чияс жинди черхалдалъун абулеб сахавалъи. Хадуб буцӀцӀудалъун букӀизе, хадуб цугидалъун букӀизе те. Гьелъ барахщарав чияс дин гьабуларо кидавцинха. Кидавцин гьабуларо. Барахщарав чияс буцӀцӀи кьуларо, чияс черх кьулебищ диналъе гӀоло хвезе? Кьуларелъидал. Кидавцин гъосул кьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго черхалъулъ рацӀцӀалъи гьабги кӀвар бугеб жо бу. Жакъа къуялъ диего интерес букӀула. Ула туалетал жану один, два, три, четыре хутӀамусун къватӀив вачӀула. Ле гьедин гьабулеб рацӀцӀалъи букӀулар. Цо булъихъе индал цо диналъул вац. Цо вукӀана Бадруддин Афанди абун, чӀахӀиял камилал гӀадамасан чи. Дов жинцаго бицарулев дие ох, дов диналъул вацас. Ав дуве индал жив туалеталаса къватӀив вачӀани цо дав хехго, дос жив кӀиабизе витӀани жаниве, рацӀцӀалъиги абун вачӀани мун хехго вачӀанилеги абун. Ще истибраилан жо букӀула рацӀцӀалъи гьабизе кколеб. Нуца лъел цӀураб шланг бусе гьадинаб хутӀамун рехарама долъ авал, цинги лъел тӀираба цӀезабула. Гьелъ бацӀцӀадги абун лъезе ккола, бацӀцӀадги абун истибра гьабичӀони щибха букӀулеб? ГьабичӀони хабал гӀазаб букӀула. Аварагасул хӀадис бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Истабриу минал бавл», нужеца кӀвашудасан рацӀцӀалъи гьабе. «Фа инна гӀаммата гӀазабил къабри мингьу», гӀаммаб хабал гӀазаб гьелдаса букӀулин абун. РацӀцӀалъи гьабизе ккеларищ? Об щиб бакӀал эхетун кӀвашанагъа хутӀамусун жаниве рехханда щибги ана хутӀамусун. Цинги асдаса мискалъ махӀиш бахъизе буго. Уйле. Гьединищ вукӀулев саламатав эменха. Гьанже гьев иссуца рукъалъе щиб тарбия кьулеб? Гьев иссуцаха рукъалъе щиб тарбия кьулеб? Жинда рацӀцӀалъи гьабизе лъаларев. Нилъеца абулаха мумайиз, гъайру мумайиз. Мумайиз ккула, цинги чуруклъиялда гьоркьоб рацӀцӀалъи гьабулев лъимер, гъайру мумайиз бацӀцӀалъи гьабуларев лъимер. Гъайру мумайиз ккула цо кӀиялъабго сумар гьагъаб лъимер. Гьав гъайру мумайиз гӀадинасул иссуца рукъ кин гӀуцӀулеб? ГӀуцӀизе рес бугеби? ГьечӀелъидалха. Ула цуяв, гьадагӀан жо гурин, парччида жан гьечӀелъинги бусун туалетал жан, жинди гьаб гӀулилеги ам. Жинди гьаб гӀулилеги ам. Ле, цо дагьаб цӀикӀкӀун мусанасдад гӀакӀалъулев чи вугевиле? ГьечӀелъидал. Нецц абуларо, васвасазги ккун щуго парччиги бусунай вожан винамх. Нижвалъ гӀурхъи букӀула, рацӀцӀалъи гьабиз ккелариле? Асда лъазе ккелар жив лъида цеве хетиз ине вугевилан. Лъида цеве хес ин вугев? Вилъа асда амунан мун къасе руйзегӀан, о, тӀадуга хӀакимас къин вугиламунан, ав цин парикмахерскаял ин вуго, прическа гьабизе буго, цо щиблего тукад инигун, дуба цинги цо рекъараб костюм гьабизе бу заказ. Има хьитазухъ балайзу тӀажуй хьиталги данде рачӀулищилан гурищха, кьер мухъ. Цинги ха, гьеб мах ину додуе, русасе кьезе хӀадуреб бахӀари гӀадин къачӀазе къачӀан. Аллагьасда цеве эхетизе авачӀула хадуб бахъархъун чухъаги, махӀалдаги бусун, гурищха, гьединани ккули? Гьедин ккулар. Яги откормада буцӀцӀи лъун букӀула цуяс, дубагуха откормада цинги буцӀцӀи лъеда, доб буцӀцӀуе, доб цинги кӀалцӀи балеб ретӀелги ретӀун вачӀула машгид гьале гъосда аскӀу чӀаро чукӀула кинаха хӀухьел буси лъаларго, иланищ бусиле, иланищ буси, кинаха бусиле лъаларго. Гьебги бегьулиле? Бегьулар. Ражи кванан какде вачӀуге нуг аскӀугесе зарал гьечӀого вугес. Исламияб диналъ нилъ сабаблъун чияе зарал гьукъараб буго. Чияе зарал. Гьанисанго диабизе вукӀарего, дун бакъанде щвана гьанивха. Цуяс машин лъум гьадин, цуяс машин лъум гьадин, цуяс машин лъум гьадинан. Дие гьанив абизе вукӀар жубо. Нуеца гьадаб бакӀала букӀине кколеб порядокала машинги лъечӀого нуеца ракь ккунани, нуж ккула гъасбу гьабурал чи. Гьадаб ккула машгиталъул хӀарим. Букьаро шофер рукӀа, дун вачулев вукӀа, нуж рукӀа, нуж рачулев рукӀа, гьадаб бакӀалда нуеца цогидазул хӀакъги ккун, машинги ккун, гьанив жанив нуеца бараб каки нужее жамагӀаталъул кири щуларо. БичӀчӀулев нужеда? ЖамагӀаталъул кири щуларо, щай нуеца дуба гъасб гьабулев бугелъидал, машгиталъул ракь лишний ккулеб буго. Хубалалъ вукъулев вуго нилъеца хубалазул ракь ккулеб километр гӀеблъухъ бугеб. Резиденция баматулев гъубат, вакъфуялъул ракь гурищха? Хубалалъги бегьуларо хасаб къадар гурони кквезех. ГьабсагӀат гьал хубалалъги цере ккугухъе рукъуна чугьулуго гьадад гӀамбакӀалги гьуркьур тун. Бегьуларо, вацал. Гьеб ккула вакъфуялъул ракь. ХӀажаталдаса къадаралъуниса килщил къадаргицин муссе бегьуларо. Бусанани мунагь букӀула, дов чиясе кьураб кири киса щулеб, гӀазаб щвечӀого хутӀани гьале дос васиятала хъвачӀунани, дун вукъидал гьежал гьаруге, дицаги васият гьабулев, дун хведал гьежал гьаруге, нилъе хӀажатаб къадарги бусана, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам. Гурищха? Дун вукъулугуни дир хурив, гьемаха букьухъев. Дун вукъулугуни дир мина ватан бугеб бакӀала букьанагӀан ккве. Амма общий бакӀалда, общий халкъалъе бихьизабураб букӀа, яги цуяс вакъфу гьабураб букӀа, гъоб ракьалъе нилъе хӀажатаб къадаралдаса тӀаде къан квералъул къадар буссеб бегьуларо, вацал. Гьединго гьеб машгиталъул хӀарим ккула гьеб цебе бакха. Цуяс гьадин лъуманщин, цуяс гьадин лъуманщин, цуц вачӀ-вачӀун рунлъарасда иссу рукъин кунаб бегьулединан. Бегьуларуха, вацал. Нилъеца дин гьабулеб бу, нилъедаго гьабизеги лъачӀого. Гьабизе лъачӀого гьабураб бизнесалъ нужее пайда кьули? Суал буго нужех, кьуларелъидал убытка элевла. Элъ машин лъезе ккола, кӀиго машинасго муцӀа рагьулеб къагӀитӀаги лъуна, овчияс гьадин лъуна, тӀаса вукъи гӀазубуртийилан ккан метриялъ гьаниб анцӀанлъе, тӀаде буртулари куц, 5 метриялъ гъубегӀанги лъун гъо бакьучӀун гурухъ. Гьел жал бегьулар. Эбу дигьанисан абизе къварагӀ жо. Порядок букӀизе ккола, дисциплина букӀизе ккола. Гьединанго рацӀцӀалъи сундулъго. РатӀлилъги рацӀцӀалъи букӀизе ккола. РатӀлилъги. Ниж гӀемер машгитахъе цинги щула. Гьелъ гьабурабги ккола гьаниб Хасавюртовский цинги районалда конкурс машгитазда гьоркьоб. Субутаялъ маркӀачӀул какидаса хадуб нужги ахӀулуго, цугидалги киналго гьаниб букӀизе буго, первое место, второе место, третье место ккурал машгиталъе ругел призал. Первое место щиб машгиталъ ккураб рацӀцӀалъиялъул рахъалъ. Второе место щиб машгиталъ ккураб районный масштабалда хьул буго городалдаги гьабизе гьединаб. Тату хулеб жо буго нижер, машгиталде щведал чвахдулеб бачок. Туалеталда жанив ине бегьуларо. Чвахдулеб бачокха. Я гъари, машгиталда ругел чагӀазда имам теха, имамасул гӀайиб буго тӀуцебесеб. Имамас абизе бегьуларо гьеб завхозасул иш буго. Куллу рагӀи масъулу гӀан рагӀияти, ахиралда кинабго гӀайиб буссула имамасде. Имамлъидал гъов завхозасдаги, жиндирго замасдаги, гъов вугев цинги цуги хӀалтӀухъанаса тӀад вугев бетӀер щив ккулев? БетӀер имамлъидал вугев. Гьанже гъо бачок букӀула чвахделеб гъубе унитазал нахъе. Нилъер гӀадамазулги рацӀцӀалъи щибха букӀине? Гьанже гъуба тӀенкӀула, гъубаса тӀаде рачӀула тӀираби. Гъол тӀирабиги рачӀун вачӀулего машгиталда жани как базе. Бегьули, вацал? Бегьулар. Бегьулар. Гьелъ гьарибу имамзабаздехунги. ЧӀухӀа-чӀухӀарал, чӀехӀе-чӀехӀел машгитал ратула, букӀия щиб гъаб гьабилеб бачокас хвезарулугеб мах. Гьанже гъоб дуниял квачараб махалъ цӀурураб лъин гъубе жаниб бачӀидал, жаниб хинлъиги букӀун, гъоб бачоказда бала гӀетӀ гьебмахаги тӀенкӀула. Щибха гьабилеб? Гъуркь гьабизе бегьулагури гъолда, силиконги бахун, гьадинан дубехун чвахулеб жо гьабизе бегьулагури. Цониги чияс нужер минаялъул крыша тули чвахдезе, фундаментали. Тули чвахдезе туларелъидал, гьаб Аллагьасул рукъалъул бачокалищ рукӀизе ккул гӀадамаз тӀаде чвахдулелъун. Миллионищ гьелъухъ ине улеб? ГьечӀунани, рузман къо бугониги, жамагӀатале рачӀараб къо, цинги гӀадамал ругониги, ле гӀадамал гьадинаб жоялъейин абунани, диде гьел гӀадамаз гӀарац кьоларуго батичӀо. ГӀадамазе къварагӀун нилъеца бихьизабизе. ГӀадамазе къварагӀун нилъеца гьабизе. ГӀадамазда чӀалгӀун буго, бусун, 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 гӀанкӀуя кормаялъе, гӀанкӀуя кормаялъе, гӀанкӀуя кормаялъе абун щугоанлъулъ гьалица цо час корма бусулеб тукада, асул гӀанкӀуялъул бичулеб, майин кибха хуну бихьулеб, бичулеб аги хунуги бихьулечӀо Китаялъул гурони. ЧӀалилари гӀадамазда, дидаги чӀалулаго. ГӀадамазе къварагӀун бихьизабизеха. Гьелъ гьедин жо бегьуларо. Гьелъ кьезе буго призал, гьари буго нужеда, нужги рачӀайин абун, цинги мажлис лъикӀа мажлис букӀизе хьул буго, субут гьелъ маркӀачӀу какибан. Гьелъ ратӀлилъги рацӀцӀалъи букӀизе ккола. РетӀелги букӀизе ккола рагь-рагьараб гуреб. Хас гури идал рачӀула цуцула рас-тӀеренаб ретӀелги ретӀун гъоркьан бугеб турусик бихьулеб хӀал букӀуласул. Гьедин къватӀивахъиз бегьлиле чи, бегьуларелъидал. БагӀарун букӀуле жиндие, ягъари, гьав бихьинчияс багӀариялъул бицармацин гъо руччаб гӀицӀлъел гӀайибго гьечӀогуриха. Оза гӀайибго гьечӀо. Ниж Сириялда цӀалулев маха дура ругел руччабазул шариябха, дин ккурал руччабазул гъоркьан ретӀелги букӀулан, тӀасан плащги букӀулан ретӀарабха. Халатаб плащ. Нилъедаса дозул багӀари анцӀунха цӀикӀкӀарабги буго. Нилъ цинги букьухъе ресалда ругел чи, гъутӀби ругел рагӀадалъе дура букьу-букьу гъветӀги, цинги гъветӀги букӀулареб, рагӀарун ругин абун бихьинал цинги чортикалда хьвадизе лъугьараб мехалъ руччабазда гӀайиб, дица щибин гьабил? Руччабаз гӀайиб гьабизе бакӀ бугебила? ГьечӀеблъидал, бихьинал хунгуни руччабиги хуларелъидал, гьеб нилъеда лъазе ккола, гьелъ ратӀлилъ букӀизе ккола, цинги ха рацӀцӀалъи, бакӀалъулъги букӀизе ккола бацӀцӀалъи. БакӀалъулъги букӀизе ккола бацӀцӀалъи. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Цо-цояз абула, шатабиги гьечӀогойила, какаларазе бугилаха цинги ха тӀухьдуза хъвазабуйилан. Ле, дир диналъул вацал, неца досда, аварагасул заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ, чамасдакил гӀаркьелабе гурони тӀад рукӀичӀин лъурал машгитала. Цинги гъур чабахъ букӀани, цӀад банщинахъе чурулани гъов чабахъ. Жакъа мунги дов цояг вачӀани, шатабиги рахъунани, грибоказул цӀурал хӀатӀалги русун, анкьу-микьус но чуричӀел халичабиги нилъер. Гьеб мехалъ дуда лъалищин гъо сужда абунщинахъе, гъов чияс гьумер кӀалали базе бугищинаб жо. Лъалилан нужеда? Я. Цо жо бихьараги, цо жо лъаравги гӀолароха. Букьара машгит халабе. Гьал халичаби гьанир хисизегӀан гьаб машгиталъул халичаби чан сун букӀара чуричӀого. Нужеда цӀехелец. Нужеда цӀехезе буго. Дун вачӀизегӀан гьанир рукӀа, нуж лъида ругелха? Чан сун букӀара чуричӀого. Цинги рахъун шатабиги мерхьун рукӀарани гъовха. Цинги ха щибде букӀинан? Цуярахъалсан балагьара гӀоларо, гьаб цуярахъалсанги балагьизе ккола, ккеларила? Я, гьеб цо. КӀиабилеги жив-жив чиясул балагьиги букӀула. ШаригӀаталъул масъала бу гӀаммаб куца цо-цо Аллагь рехсун, цинги аварагасде салат битӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун гъодинал гӀадамал рукӀула, цинги аварагас абураб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ихсаналъул хӀакъалъ жодое хӀасуллъарал: «Ан таъбудаллагьа кааннака тарагьу», дуца Аллагьасе лагълъаби дуда вихьулев гӀадинан. Дуда Аллагь вихьичӀониги, Аллагьасда мун вихьулина мун. ХӀакъикъаталда гъозул игӀтикъад букӀула, до того уровня абухъе, цинги Аллагь жодохъ балагьун вугев хӀисабалда нечараллъунги жал рукӀула. Нечараллъунги жал рукӀула. Гьеб мехалъ дол чи рукӀула цинги рахчараллъун. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев чаракисал абун чи рукӀанила Черкес Египеталда, цинги ихсаналъул тасаввуфалъул агьлу. Дозулила гьаниб резин букӀуланила бараб габур, цебе лъечӀого букӀизе къвалазда резин букӀулан бараб. Жакъа нилъ гьаниб гуроха керенги цебелъун, расулцӀун керенги гьадин вахъула къватӀиве жар кайнам. Гури? Асул балагьи батӀебу, дозул балагьи батӀебу. Ще, доз гӀадин Аллагьги рехсанани, доз гӀадин аварагасде салатги битӀанани, кидаго Аллагь балагьун вугев цинги хиялалдаги гьав вугунани, гьавги гъодинав хьвадилищха? Хьвадуларелъидал. Гьел балагьиялдаги бараб букӀула жуха чиясул. Мисалалъе босани, цуго бриллианталъухъ балагьизе бегьула чи, лъабго батӀа-батӀияв чи, лъабго батӀа-батӀияхъ. Цо бриллиант лъалев вукӀула, цо половина лъалев вукӀула, цо ургъел гьечӀев вукӀула, ганчӀихъ гӀади балагьулев вукӀинарищха? Лъабго батӀа-батӀияв вукӀула. Балагьиялдаги бараб букӀула жух. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел кӀванагӀан нилъеца гьеб цӀуна-къуни гьай буго гьелъулъ. Гьелъ цинги какил, цинги цуги кӀвар, цинги нилъеца тӀаде, цинги гьелъулха шурутӀасан ккола гӀелму, цинги ха гӀуж лъай, цинги лъуйха, гьеб гӀужги жакъа Хасавюрталда проблемный жо буго, гьаниб жо машгит рикӀкӀун буго батӀа-батӀияб рузнаби. Цо гьаризе бегьунгутӀи гьезебги букӀинароан, рекъеялъулъ баракатги букӀула, рекъезе гьундиб щиб бугеб. Неца абула, яги руководящий хӀалтӀи гьабуге, гьабураб маха руководителазе подчиняться гьавизе ккола. ХӀукуматалъул букӀула росдал глава, районный глава, республикаялъул глава, дова вуго президент. Гурищха? Яги рокъов вукӀа гӀодокӀун хъизамалъе какги бан бокьараб ахӀевца рокъов как. Бокьани авалалда, бокьани ахиралда, бокьани бакьулъ. Амма мун как руководитель хӀисабалда, имам хӀисабалда вугунани, имам подчиняться гьавизе ккола имамул аъла. ТӀад вуго имамасде ккеларищ гьавизе? Бокьаниги бокьичӀониги. Хасавюрталде вачӀизегӀан дун вукӀана вольный чи. Сам себе режиссер бихьа нужеда? Я. Сам себе режиссерха. Хасавюрталде вачӀизегӀан. Хасавюрталде вачӀарма дун подчиняться гьавизе ккола бокьаниги бокьичӀониги тӀад ругез ккеларищ гьавизе? Я. Улил амрабазе. ГӀамалу нафс батӀияб жо буго, цинги общий хӀукму батӀияб жо буго. Гьелъ общий хӀукму бугеб маха, общий хӀукмуялде цадахъ ине ккола. ГьечӀунани щиб ккулеб цинги? Гьеб ккола цинги тӀад ругезе мутӀигӀлъунгутӀи. Нилъеца, иншалла рахӀман, нужее тӀасияб дарсида бицине толеб хутӀараб тӀасияб дарсги нилъеца нужее какил биччазе бугеб. Гьаб кӀвар бугеб масъала букӀин халабун хасго, гӀедегӀун ралел какал, цӀунуларел рукнаби, шурутӀал, гьеца цогидал, гьаб мима улеб цингиха тема гьечӀо. Мима улеб темах. Как мухӀканлъичӀунани, гьабулеб гӀибадаталъулги нилъее щиб пайдаха букӀин? ГӀимадуддин, позвоночник гьечӀев чи ккола, бусалас тӀаде вахъизе кӀоларев чих. Гьел как ккола гӀимадуддин, диналъул хӀуби. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги мухӀканабизе, нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.